Ziyalóti ek bosóre házar hásé hásé Rohingya ókkolóre Bangladecór hácce báccottú Amerikar modde resettlement goríbo buliyóre Bangladec governmentor torfóttu hoóide asé. Ehón thaimor modde Disemboror modde 64 zon Rohingya ókkolóre loizaibó buliyóre yiáno hoóide asé. Zendilla niki ar honókko dec ókkol zodi Bangladecór hácce báccottú Rohingya ókkolóre loizaibó tákile Dhaka kúla asé buliyóre Bangladec governmentor torfóttu hoóide asé. Zendilla Bangladecór hácce báccottú bicí refugee ókkole resettlement saádde asé, nizor on motherlandor modde zaite deri ódde tákile tarare resettlement goríbolla buli request goródde asé. Zendilla Bangladecór campor modde bicí Rohingyar hálla hás gorédde human right defender óite Rohingyar activist ókkol óite vulnerable refugee ókkole resettlement saádde asé. Lekin cúrur bar bácon sóttu Rohingya ókkol loi giyé goi de, yiánolla buli hodún Rohingya ókkole confusion hál gorér.